أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лераме бусалба нах, лераме бусалба вежарий, лераме бусалба йижарий. Таханлера вай дийцар, хьехам хир бу, иншааллаху таӀала, АллахӀ Дала ялсамани чу боьлхуш ялсамани чу баханчул тӀаьхьа, жоьжахати боьлхуш жоьжахати чу баханчул тӀаьхьа, дӀасакъастийначул тӀаьхьа, чаккхе а йоцуш, цу шинне чохь долу охӀлунна кхел йина яьллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала цаьрга кхайкхар а дина, дӀагойтур долчу белхашка лаьцна. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه, Дела реза хуьлда цунна, Абу СаӀид ал-Худричо дийцина. Цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира цхьана дийнахь: يؤتى بالموت كهيئة كبش أملح فينادي مناد. Къематчу дийнахь АллахӀ Дала воьдург ялсамани чу ваханчул тӀаьхьа, жоьжахати чу воьдург цу чу вахана, цу чуьра йоккха Дела цхьаъ винарш берриг жоьжахати чуьра ара а баьхна, ялсамани жоьжахати чу дӀасакъастийна кхел йина яьллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала и валар бохуш долу хӀума, уьстагӀ куьце а далийна далор ду-кх царна дуьхьал. يا أهل الجنة, хӀай ялсамани охӀлу, аьлла, АллахӀ кхойкхур ву цаьрга. فيشرئبون وينظرون. Хьалхьовсур бу уьш, гур ду царна. فيقول: هل تعرفون هذا؟ АллахӀ Дала эр ду цаьрга: шуна хӀара девзий? Оцу уьстагӀ куьце а даьккхина Дала, и валар бохуш долу хӀума, и валар далор ду уьстагӀ куьце а далийна. فيقولون: نعم. Оцу ялсамани чохь болчара эр ду: هذا الموت, хӀара бакъ ду, я АллахӀ, валар ду-кх и. وكلهم قد رآه, боху элчано. ХӀоранна а, массарна а гина а ду и. ХӀунда, яъни, ялсамани бахана жоьжахати, цара массарна а, кху дуьнен чу мел ваьхна волу стагана валар гина ду. Вайна гур долуш ду, вайна тӀаьхьа богӀучарна а гур ду. АллахӀ Дала са чохь мел кхоьллина адаманна Дала и валар гойтуш ма ду. Яъни, валар тӀедогӀуш ду хӀоранна. Изан оцу хӀора ялсамани чохь болу охӀлунна девзар ду, уьстагӀ куьце даьккхича, Дала довзуьйтур ду иза, валар дуйла хоуьйтуш. Оцу наха мохь тухур бу: نعم, девза тхуна, я АллахӀ, هذا الموت, валар ду-кх иза. وكلهم قد رآه, боху элчано. Уьш массо а и гина бу и валар. ثم ينادي, юха а кхойкхур ду: يا أهل النار, хӀай жоьжахати охӀла. فيشرئبون وينظرون. Уьш хьалхьовсур бу, царна гур ду иза. فيقول, Дала эр ду-кх: هل تعرفون هذا؟ ХӀара девзий шуна? فيقولون, цара эр ду: نعم, бакъ ду иза, هذا الموت, валар ду-кх иза, я АллахӀ. وكلهم قد رآه, жоьжахати чохь мел берш а и валар гина бу-кх. فيذبح, Дала урс хьокхуьйтур ду оцу валарна. Оцу валарна урс хьокхуьйтур ду, ثم يقول: يا أهل الجنة, хӀай ялсамани охӀла, аьлла, кхойкхур ду цаьрга, خلود فلا موت, хӀокхул тӀаьхьа валар доцуш, даим оцу ялсамани чохь Ӏийр ду шу, ويا أهل النار, العياذ بالله. Дала жоьжахати охӀлунга эр ду: хӀай жоьжахати охӀла, аьлла, خلود فلا موت, даим оцу жоьжахати чу Ӏийр ду шу, цкъа а лийр дац шу, шайн Ӏазапашкахь Ӏийр ду шу, цкъа а арадовлар хир дац шуна. Бухари чохь дийцина ду хӀара хьадис. ТӀаккха кӀай боккхачу уьстагӀ куьцехь АллахӀ Дала дала а дина и валар, оцу ялсаманаш чохь болчу нахана, жоьжахаташ чохь болчу нахана гойтур ду иза. Оццул шайн ялсаманаш гоьнчу, жоьжахаташ чохь долуш долу охӀлаш оццул генахь вовшах боллушехь, АллахӀ Дала гойтур ду вовшеца и валар. Хьовсал, хӀара хӀун ю хаьий шуна? Ялсамани чохь болчара эр ду: я АллахӀ, валар ду-кх иза. ХӀунда элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, хӀоранна гина ду-кх и валар. Жоьжахати чохь болчара эр ду-кх: «Я АллахӀ, валар ду-кх иза», аьлла, царна девзар ду и валар. Уьш ша жоьжахати чохь берш и валар гина бу. Массара а и валар ду эр ду, и валар Дала чекхдоккхуш дойтур ду и валар. Яъни и валар бохуш адамаш массо а делла, массо а лийр волуш ву, ша и хӀума хӀора валар тӀеӀоттаделла, и валар Дала уьстагӀ куьцехь дала а дина, дойтур долуш ду иза. Жоьжахатинашний, ялсаманашний юккъахь. Иза Дала эр ду ялсаманаш чохь болчаьрга: «Цкъа а и валар кхин цхьаннех хьакхалур долуш дац, дӀадаьккхи ша юкъара». Яъни цуьнан маьӀна хӀун ду? АллахӀ Дала валар юкъара дӀадоккхуш ду эццахь. Цул тӀаьхьа цкъа а цхьа а да лийр волуш вац. Шух даим ялсаманчу дисар ду шуна, шуна даим жоьжахати чохь дисар ду. Шу цкъа а лийр дац, шу цкъа а лийр дац. Иза оцу хьолехь бусулбачу нахана, оцу ялсаманаш чохь болчарна инзар боккха а хир бу цунах. ХӀунда аьлча дуьнен чохь, тахана вай хӀокху дуьнен чохь Ӏаш доллушехь, валар дӀадаьккхина аьлча, самукъа дер дара-кх вай, хӀокху балане цӀа чохь, хӀокху гӀайгӀане цӀа чохь, хӀара вай хьоьгуш долу хӀокху хила халонашца, вайна тӀе Ӏитталуш долу хӀуманашца, Ӏитталуш болу баланашца, хӀара ша мел долу лелош долу хӀуманца, хӀокху дуьнен чу ваьш Ӏаш лаьтташехь, реза хир дара-кх вай, и валар юкъара дӀадалийта. А хьал муха хир ду ялсаманехь? Цхьа а бӀаьргана ца гинарг, лергана ца хезнарг, дага а ца теснарг, массо а ниӀмат оьцуш волуш, оццул хаза йолчу дикачу меттехь, валар цкъа а хир дац, даим Ӏийр ду со шу чохь аьлча, мел хазахетар доккха сов дер ду церан. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь, хӀокху вочу меттехь, хӀокху халчу дуьнен тӀехь, хӀокху балане цӀа чохь цхьаьна даим ваха реза хилча стаг, даим ваха реза муха хир вац оццул хазачу ялсамани чохь, царна кхаъ муха хир бац, муха хир дац и Ӏийд, муха хир дац и хазахетар, цкъа а цӀаллиг вора цкъа далар хир дац шуна, даим дийна дисар ду шуна, и валар юкъара дӀадаьккхи ша аьлча, бусулбачу нехан синтем сов бевр бу, мушрикаш, керстанаш жоьжахати чу Дала хила даим кхоьллинарш, аль-Ӏиязу биллахӀ, АллахӀ Дала цунах лардойла вай. АллахӀ Дала со а, шу а шен лазаме долу Ӏазапах, жоьжахатих лардойла. Оцу жоьжахати чохь долу дош долчу олханега АллахӀ Дала аьлча, цкъа а лийр дац шу оцу шайн хала хир долчу къизаллехь, оцу шен боьхачу къизачу Ӏазапаш бохь, цкъа а валар доцуш, цкъа а валар доцуш, даим жоьжахати чохь Ӏийр ду шу аьлча, цу чохь долуш долчу Ӏазапаш тӀе а Ӏазап сов дер ду церан, хӀунда аьлча даим хир ду шу цу жоьжахати чохь, цкъа а ара а девр дац шу аьлча. Иза даим цу чохь хилча, леш ца хилча, вала а велла, и валар тӀе а даийтина, дуьнен чу адамашна ма-моттара велча дерг дӀадовла муха мо, оцу кепара шаьш дӀадовлуьйтур бара оцу керстанаха, мушрикнаха. Цхьа а хӀума а йоцуш, шанхалла шаьш дӀабовлур дара царна, амма делахь Дала шайн Ӏазапашкахь бохкур бу уьш, хулудун, даиман дахкар ду шуна, цкъа а и валар хир дац шуна жоьжахати чохь. Иштта ялсаманаш чохь шайн ниӀматаш оьцуш, массо а агӀор сакъерадалар, самукъадалар уггар хазачу меттехь ялсаманаш чохь болчарна ма боккха а бу иза, субхьаналлахӀ, и валар цкъа а хир дац шуна аьлча. И валар деллалц синтем хир бац царна, хӀунда и валар бохуш долу хӀума хӀинца девзаш долу де, и валар бохуш долу маьӀне дӀадоккхур ду Дала, и валар дерца. Чекхдоккхуш, хадам беш, шуна кхин цкъа а валар хир дац, шуна цкъа а кхин далар хир дац. Даим шу шу ялсаманаш чохь, даим шу шайн жоьжахаташ чохь. Адам Дала оцу чохь Ӏарна дӀасадаьккхинчул тӀаьхьа. АллахӀ Дела боккха ницкъ хилар, АллахӀ Дела къинхетаме хилар, АллахӀ Дала вайх, алхьамдулиллахӀ, бусулбачу наха беш болу къинхетам гучубоккху хӀокху хьадисехь, вайна гучудаккхарца Дала и валар бохуш долу маьӀна цкъа цхьана хан чу дӀадоккхур долуш хилар. Цкъа а валар доцуш даимна цхьана хьолехь, хазачу хьолехь, хазачу куьцехь болуш ялсамани чохь хаза Ӏийр болуш бу, даимана цкъа а валар ду. Жоьжахати чохь берш церан Ӏазап тӀе а доккха Ӏазап ду иза, шаьш цкъа а лийр доций хилча. Цундела, лераме бусулба вежарий, хӀокху хьадисо вайна дуккха пайданаш гойту, эхартахь и валар бохуш долу хӀума, и чекхдоккхург хилар хоуьйту вайна Дала, ялсаманин, жоьжахати юккъе далийна и валар дуьйр дуй хоуьйту вайна, чекхдоккхуш, хадам беш, цкъа а кхин валар хир дац, я ялсамани чохь, я жоьжахати чохь. Даим бохкур бу уьш дийна а болуш, Ӏазапехь берш шайн Ӏазапехь, ниӀматехь берш шайн ниӀматехь. Даим хир ду аьлчи, боккха хир болу кхаъ бусулбачу нахана, доккха хир долу Ӏазап шалха деш керстачу нахана, аль-Ӏиязу биллахӀ. Иштта Дала бусулбачу нехан къематчу дийнахь дог доккха дийриг хилар ялсаманехь, иза юха а гойту вайна хӀокху АллахӀа боккха ницкъ хилар гойту вайна, ялсаманин, жоьжахатин чохь долу охӀлун цхьаьна и валар гайтар, АллахӀан ницкъ боккха хилар ду иза. Иштта хӀокху хьадисо вайна гойту адамийн дегнаш кӀаддар, дукъ далийтар, хьехаман хьехаме хилар, и валар хӀокху дуьнен чу оццул вай кхоьруш долу, цкъа цхьа а шеко яц цхьанне а, са, хьа, шу, цхьанне, хьо мел хаза хиларх, хьо мел товш хиларх, хьо мел мехала хиларх, хьо ца хилча мел йоцуш йиш хиларх, хьо ца хилча мел воцуш, мел йоцуш ца терг хьо хиларх, хьуна и Ӏожалла тӀекхочур юй яц и хаттар дац цхьанне. ХӀунда аьлча массо а волу дела и лийр волуш. Массарна а и валар кху дуьнен чу тӀедогӀур долуш. Цундела вайна девзар ду и вайх хьакхаделча и валар. ЧӀогӀа къаьхьа ду и, хала ду иза валар. АллахӀ Дала и валар тӀекхочуьйтур долуш ма ду вайна хӀоранна. И валар вайна тӀаккха къематчу дийнахь Дала ялсамани чу болхахь вай, иншааллахӀ, АллахӀан пурбанца. Оцу АллахӀан къинхетамца вай ялсамани чу кхаьчча, ялсамани чохь болчарна, аль-Ӏиязу биллахӀ, Дала лардойла вай, жоьжахати чу бахана, жоьжахати охӀлун чохь берш, царна и валар массарна а шайх хьакхадаларе тера девзар ду. Дала уьстагӀ суьрте а даьккхина, куьце а даьккхина, дойтур ду и валар, яъни бохург ду, оцу валар боху маьӀна дӀадоккхур ду Дала. Валар хир дац цул тӀаьхьа. Иштта АллахӀ Дала вай бусулбачу нахана синтеме долуш, хаза хир долуш долу хьадис, элчан маттехула хьадис йитина, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина, Сахьихь ал-Бухари чохь ду хӀара хьадис. ТӀаккха хӀокху хьадисах дуккха пайданаш карий вайна, оцу лекха хир волчу Дала со а, шу а шен лазамехь долчу Ӏазапах лардойла, Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.